ne samo zbog tih eksperimenata, ono ima i suvišnih eksperimenata sa živim bićima, ne, sva ostala otkrića u nauci su plod vrlo dugog, nekad iznenadnog, ali pre toga dugog rada. Ne možete iznenadno otkriti nešto kad ste naučnik. Otkriće može doći iznenadno, ali pre toga godinama, da ne kažem decenijama. Neki naučnik traži ono što traži u fizici, hemiji, medicini, astronomiji. Svaki čovjek koji je bar na putu podviga i osmišljavanja života, a i to opet isto stranku i opet to je za smislom nikad kraja i tačno je to što je on tražio, što je on pronašao u sebi na kraj, a bio u logoru Njemačkom za vreme rata, što je ostao živ. Svaki čovjek, čak i običan čovjek, ako je posvećen nekoj ideji, sad ja pišem ideja veliko i malo i. Veliko i ipak je ideja koja ima veze sa kulturom. A šta je pod kulturom? Podrazumevamo religija, filosofija, umetnost. Nauka negde između civilizacije i kulture, nekoga cijenu ne spada u stav 3 bitna, suštinska, ako hoćete za čoveka, određenja. Religija, filosofija, umetnost. Ne moramo biti nikakvi filosofi i umetnici, a ipak da postavimo sebi neka suštinska pitanja, pa tad ste i filosof. A rekao sam već svaki je kreativan, pa po nešto iznenadno kaže najobičniji čovjek. Nešto iznenadno kaže u toku života što je skoro genijalno. Ne znam ni kako je rekao. Iz njega izleti nešto, kako se kaže, izleti nešto, da mi puno ludosti izlete iz nas više se nego ideja pisano velikim slovom. Kako čovjeku ne može da bude dosadno? Kako može nekome da bude dosadno, koji će ja nekome nije bilo nikad dosadno? Kada moj tvorac zadao toliko mnogo zagonetki da ih u toku života rešava. Zagonetka do zagonetki. Nema odgovora i na jedno suštinsko pitanje. Ima li Boga, nema Boga, jer to suštinsko pitanje mnogih ljudi kroz 1000 godina. Jedni kažu ima, drugi kažu nema, treći kažu ne znam, eto ona podela današnja. Ateisti, agnostičari. Kulturna Evropa pune agnostičara, tamo sam živeo nekoliko godina, nije baš učitivo mnogo ni pitati nekoga čovjeka veruje ili Boga ili ne, ali ako tako izleti meni kao mladom neto u Evropi ponekad bilo, pitam nekog koga ceni, s kojim radim zajedno u bolnici, on se prvo začeli malo o tom pitanju, onda kaže odmah ne znam. Najveći deo kaže ne znam. Zašto ta suštinska pitanja su nek bude sad da ili ne? Najčešće ne znam, ali ipak da ili ne. Ne može se dokazati, niti se ikad dokazati, postupni Božji. Ali isto tako ne može se dokazati da nema Boga. I to je ono najčešće što čitate u knjigama religioznim i ne samo religioznim, naučni, veliki naučnici, pa su bili na tragu religioznosti, neki su bili religiozni i naučnici u isto vreme veliki, od Kopernika do Einsteina. Kopernik naravno uzdrmo je svet sa svojom teorijom, znate, ali je bio religiozan. Giordano Bruno, koji je spaljen na lomače od inkvizicije, bio je religiozan. Darwin kaže za sebe u autobiografiji da se smatra religioznim čovjekom. Koliko puta treba da ponovimo i misao Martina Heideggera, verovatno najvećeg filosofa u 20. veku, Nemca, da su strah i krivica ontičke kategorije svoje
dosadno kad se borimo sa strahom ili može biti toliko dosadno boriti se sa nekim dugotrajnim strahom da onda dignemo ruke, a nije dobro da dignemo ruke. Naravno ne znači da smo mi neprekidno pršeni, to nam da neuroza, pa psihoza, pa to mi psihijatri onda pokušavamo da rečimo, neuroze tipa straha i nema čoveka bez straha, ne postoji tako neko. Da je neki prav čovek ili svetitelj, baš tako uzimate. Prav čoveka kao recimo primitivno, ali nema primitivni, znali u etnolozi, antropolozi odavno da nema primitivnih naroda, pa već odavno se govori takozvani primitivni narodi. Pošto primitivni narodi imaju mitove pred kojim zadivljeni stojimo. Mi smo rekli na početku isključite mobilne telefone. Drugo je straha, druga je krivica. Postoji li čovjek koji ne osjeća nikad u toku života svoga krivicu, pa šta sa svojim strahom i svojom krivicom? Može bi ostati ravnodušni. A ako ostanemo ravnodušni prema pitanjima straha i krivice, dosta da će ga kasniti. Život ne trpi ponavljanja koja nemaju za cilj učvršćivanje sebe u relativnoj sigurnosti postojanja, kada ponavljanje neke radnje, misli ili osjećanja stvaraju neophodan identitet u čoveku, obezbeđujući mu relativnu sigurnost egzistencije. Deci morate stalno ponavljati nešto, čak inteligentnom detetu to dosadi, pa kaže da to si mi rekla i rekao toliko puta, pa znam to, a već to može dete daže za 3 godine, ali mora se ponavljati neke radnje, osjećanja roditelja, naravno, kazivanja, da bi se učvrstili u detetu. Znate, mnogo puta smo ponavljali, ovdje je bio skup posvećen Mariji Montessori, koja je dala tu sjajnu knjigu koja se zove Upijevići um. A vas posjećam, Upijevići um najkasnije do kraja 5. godine. Freud kaže do kraja 3. godine, posle toga dete više nije Upijevići um ili suđe, koji sve prima, počinu već malo i razmišljanja neka, detina stari razmišljanja, od inteligentnog deteta već počinju sumnja da se uvlači, plodna sumnja, pa onda još kasnije neko kritičko gledanje na okolinu. Tako da više ne možemo govoriti samo o detetu koje prima, upija, ništa drugo ne radi, nego upija ono što mu okolina kaže i kako postupa s njim još važnije. U svim drugim slučajevima jednoobrazno ponavljanja neke radnje ili misli koja dugo traje stvara u čoveku nekad teško podnošljivo, nekad i nepodnošljivo osjećanje dosade. Čovjek je prvenstveno taj koji ovako osjećanje u sebi proizvede, ne i sam život koji je kao i njegov tvorac beskrajno raznolik i bogat. Ne mogu drugi ljudi jednom reći da uteraju čoveka u dosadu, bilo je to nekada prolazno, to doživljavamo i u braku i u profesiji, na to ćemo se zabratiti od dosadu u profesiji i braku, ali to je prolazno osjećanje. Ako to traje dugo, onda smo mi prazni. Eto, to sam sad je rekao kad su ovi na televiziji pitali šta o čemu ćete govoriti. Ja mislim da prazan čovek